Интернет четкизинге улуг-биче шаңналдар ойнаткан чарлалдар барын көрүкчүлер эскерген боор. Ойнаашкынга киржип-даа турган улус бар чадавас. Ол аазаашкыннар шын бе дээрзин сонуургап, бир ындыг оюннуң эгелээнин чырыттывыс. Бо бажың боду-даа. Ийе, бажыңывыс бо-дур. Ийе, иштинче киргештиң, иштин база тырттырып болур силер. Снежана Даваа республикада билдингир ыраажыларның бирээзи. Бо оюнну чүге эгелээнин, ооң шаңналдарын болгаш дүрүмнерин сонуургап айтырдывыс. Ам болза улуг ойнаашкын эрттирерге мен, чурагай саннар болза ында хөй, 5000 сан бар. Ынчап кээрге бир чурагай санның 2000 акша боор. Эң улуг шаңналы үш өрээлдиг чер бажың, чанында гаражтыг. Ол гараж болза дыка улуг болуп турар, ийи машина кире бээр. Ооң соонда ийи дугаар шаңналы болза чычаан машина болуп турар. Форд Мондео дээр машина. Оон ам үш дугаарында ам ол дириг аът, дириг хой, оон холодильник, бытовая техникалар, стиральный машина, даараныр машина дээштиң улуг ойнаашкында ындыг шаңналдар бар. Ооң соонда акша шаңналдары: 100 000 акша, 50 000 акша, 40 000 акша, 30 000 акша дээштиң. Оюнда 45 шаңнал барын эрттирикчи чугаалады. Эң улуг шаңнал Кызыл хоорайда үш өрээлдиг бо чуртталга чери. Кол чүве бажыңның документилери чече дээрзин ол бадыткады. 5000 билет бе? Ийе, 5000 билет. Бо бажыңны ойнадырда база бистер агентство, ол бажың садып турар агентстволардан барып, риэлторлар-биле санап, өртек-үнезин санаткан бис, квадрат метрлеп санаар чорду. Ынчангаштың бо бажыңның өртээн болза 8 миллион 600 кылдыр санаан улустар. Ынчап кээрге бажың өртээ черле аар болуп турар, үш өрээл. Ынчангаш ол машина балгатты шаңналды болза 45 шаңнал кылган бис. Оон ам үндүрүг налог база айтырган бис, консультация алган бис, налогту ажыдып турар чогул сүмележиривиске. Черле үндүрүгнү болза тыртар 13 хуу дээн. Ынчангаштың ону база катай киирип каан. Ынчангаш 5000 лот 10 миллион акша болуп турар. Ойнакчы кижи бүрүзү каш-даа билеттерни садып ап болур. Өртээн төлээн соонда садып алганының дугайында чегин көргүскеш, сонуургаан дугаарын шилип алырга, тускай саазынга садып алыкчының ады-сывын долдурар. Бо даңзыже киирер. Ийе, бо даңзыже киирер. Бис чурагай санны садып аарга, чижелээрге, шилип алган 001 чурагай саны, долу ат-сывы, акша шилчиткен хүнү, оон ам основной лот, мини-лот дээрге кыска ойнаашкыннар база 200 акша-биле болза кыска ойнаашкыннар ойнааштың база саннарын, чурагайны санны ойнадып аары кылдыр, основной дээрге 2000 акша төлээштиң алган саны дээштиң чаан ийи чарып каан бис, оон бо телефонун дугаары-дыр улустарның. Оон бо сеткалар болза бо мындыг. Ынчалдыр болза ам дыка хөй, 5000 санның болза дыка хөй болуп турар. Ынчангаш санны шилип аарга, маа база демдеглээш, маа база демдеглээр бис. Ойнадырда адаандан тура ойнадыр бис. Эң-не эвээш акша 2000 акша болур. Ынчангаш адаандан тура 10 2000 акша турар. Оон ам 2000 акшалар, 3000 акшалар, 5000 акшалар, 10 000 акшалар, 15 000 акшалар, 20 000 акша дээш ынчап чоруй баар. А бо удуп алган саны-биле барабанче дедир сугар бе азы уштуп кааптар бе? Чижелээрге, 562 деп сан үнүп келген болза, 2000 акша ойнадып алган. Ол-ла, ол санны ап кааптар, ол сан дедир барабанче кирбес. Оон база дараазында ол шупту 45 адаандан тура эгелээн шаңналдарже кирген улустарның саннары кирбейн баар. Ынчап кээрге чаңгыс лот эвес, аргалыг болза, көвүдедир садып аар болза эки аан. 45 шаңналдарның аразында аът, аңгы-аңгы түңнүг акшалар, бажыңга ажыглаар 10 аңгы техника бар. База бир улуг олча — автомобиль. Бо машинаны гаражында оюн чоруп турар үеде түр када тургузуп кааны солун. Бо чычаан болза, бо ойнаашкын лоттар, чурагай саннар саттынып турар үеде бо гаражка турар бо машина халдывас. Ынчангаштың чамдык улустар ол машинаны мынааш халдып турда, чүү-даа болу бээр-ле болгай, ол машина та ойнаттынар, та ойнаттынмас деп база бодай бээр хевирлиг чорду. Машина гаражка турар, бо машинаны ам халдытпас бис, чүгле аразында ээзи, ойнадыпкан ээзи мунар. Маа-даа тургузуп каар бис, өске гаражы база бар, өске гаражынга база тургузуп каап болур. Ынчангаштың. Аът-ла дөмей соодуп каан дээр. Ийе, соодуп каан машинаны. Оюн адакталып турар үеде ойнаашкынны канчап эртип турарын бис база хынап көрүп, түңнелдерин чырыдар бис. Наталья Маспык-оол, Сайдар Салчак, 108 канал.